No apay nga preach ko di jay because of decency. Amo yung mulat decente nga rugged? Anak kayat yo, rugged wano decente? Okay. No apay nga kunak, anate umuna i-review tayo. What is our Christian Constitution? Okay, follow me. Ignorance of the law excuses no one. Ignorance of the Bible excuses no one. Kaya yun, tagbalin nga ignorante, wano ignoramos. Apay no ignorante ka tilintag, hanggang ma-excuse. Ikaw magnakagat pedestrian lane, naka-red lang nga rodan, dung parang nakata-10-wheeler, na rim-rim-it ka. Excuse ka nga ro, di mo amo ti traffic regulation? Nawatan niyo? Adot tao, they are existing but they are not living. Kastat ka aduan ka datayo. We are existing but we are not living. Why? Because we don't know how to live the Christian life. So, hante agbalin nga ignorante, dapat ada Biblia tayo amin. Kitain nyo, itayag tayo Biblia tayo. Di kitawan Biblia na, no new Christian ka, that's okay. Kitain nyo takaaba yun awan Biblia na. Kunam kang kuwana, dapat brad, agkaroon kat Biblia. Kasi, dito iti textbook tayo. Kasano agadal ka awan textbook mo? Agbaling ka nga engineer, teacher, awan textbook mo? Ano textbook ti Christian? Hamo nga kung kuna according to our pastor, no? According to the Bible. Masapul na nagsao tayo, according to the Bible. Nawatan nyo? Detat Kristiyano, masapul na the Bibliam. May pakastoy ka man te, Bible Cristel. Tepay Bible. May pakastoy kayo. No, awan Bible yo, ikarkarigatan nyo. Ken, paspasa man ako. Masapul nga, agkaroon kayo tipay Bible. Dahil ito'y pelat yurnungan nyo. Kasi ang kumot, ibaga nga obsolete na Bible yon. Pero dahil ito'y masapul a Biblia tayo. Ito pakastoy mo ma. Pay Bible. Kastoy ti dapat nga Biblia tayo kasi English kan Ilocano. Ada English tabangir na Ilocano. Parallel English Ilocano Bible. Sang aribot may sa deto eh. O dakay ta Hawaii, imbes ka pagparapol tayo, igatang tayo lat Biblian, tayo kadagitan new believer. Uno saan, Bible ti gatangan nyo, irapol tayo, para kadagitan new believer lang ti agsungbat. Ganda kita yung number lahat new believer ti mabunot. May mayat pa eh. Kasi no 500, mapandali Jollibee, la itakidan, awanan. So adapay pa Bible tayo, inkay bumunag. Adapay 30 sa dijay. Pati ti hardcover. Okay. Masapol nga amin, no Kristiyano ka, ada textbook mo. Dakay nga, the Bible na, kat dagitala babatit ano sa bali, dahil ito'y tigatangan nyo. Sukatan nyo ta Biblia yon. Kasi kaaduan to a Domingo, ti pastor tayo, Ilocano version ti basbasaan na, tapno maawatan tayo. Ngam ada English, di bangir na. Tapno, nadagdagkatan ti sao ti apo kada tayo. Mga 50 sapay di available gayam. Sa nga ribot may isa. Okay? So this is our constitution. Ignorance of the law excuses no one. If you are a Christian, ignorance of the Bible does not excuse you. Ape nga hantay ammo ti agbehave. Ape hantay ammo ti agbalin nga disente. Awamot nang isuro aming kada tayo, rugged tayo mat. Satanas mo ti pagserserbihan tayo. Di kadhamo ammo ti makuna nga disente. Okay?
Isu nga datayo, pati pa nagbiag raged, hana disente. At aditay mo't na isuro ngamin. Agasam ta babae ta anak mo, mapamuarwatan ti para lalaki. Dagito yung naganak, awan amuda at awan mo't nang isuro kadakwada ngamin. Ngamda kayo, to nagpamilya kayo, isuro yun to, dagita anak yo, iti nasayaat. Gapo ta mo yun, iti sa uti apo. Amen? Alright. Lord, bless our session this afternoon. The continuation of our lesson. Please, Lord, sustain me by your grace and strength. Tapno may kasabak da ito'y apo. Kaya tangkuan mo, hopefully madanong kung ito pa itineksir. Na may kasaban tumanan ti saom. Ngamit ito agundaway, I'm giving my best because you deserve the best of the message. In Jesus' name, Amen. Let's be seated. Okay. So crucify the old man. Agsubli dyan, 1 Corinthians 6:19 and 20. Your body is the temple of the Holy Spirit of God, right? Denggendak. Kayat mo nga ti templo kat rigis ti ikurtinam. Kala ko man ang panagsaot dakas, bad words. Mabalinaipan nyo pa dita. Bistilat ngiwat ko deta. Kat kurtina am tirigis kas pagarigan deto itawa, mayat? Deta dakas ka balikas tangiwat mo, rigis deta, filthy rags. Hana mabalin ta dakas tangiwat mo, no kristyano kan, among pelat agsaot dakas, ikararag mo nga gwardyaan, hindi apo Diyos tangiwat mo. Deta ko na ta Bible, set a watch before my mouth. Okay, honestly sinot pa muna pelat agsaot dagas dito, itayag nat ima natin, ikararag kung ikatan ni Apo Diyos. Awan nagpudno Itayag nat ima na. Okay, thank you. Amom ti aramidin nyo, ikararag mo Apo, ikatam dagito'y dakas nga balikas tingiwat ko, deta kumat kararag mo. Alahan na bali may ikawa ka pelat sagpaminsan, eventually, ikatinto ni Apo Diyos detan. Kasi haan nga ngiwat deta. Kasi deto yung kakabsata. Ada ngamin deta kanta tubing. Oh, be careful little mouth what you say. Oh, be careful little mouth what you say. Tapos little ears what you hear. Little hands what you do. Little feet where you go. Okay? Little eyes, what you see. For the Father high above is looking down with love. Oh, be careful, little eyes, what you see. Okay, let's try to sing. Daniel, paspas. Amom dagiti isursurok, hanga dete kasla agliklikos kakabsat ngam. I would like that everything that we learn should make an impression in your life. Okay, oh, be careful little eyes, what you see. Sin baka mo deta kanta? Oh, awan man oh. Pambaon, ipambaon. Ebi. Ready, sing. Magkore kayo. Ada dapat tao dito eh. Sino tumay dito yung agwa? Mekan Kirk. Iyan, may dito yung sangon. Aksyon gamin dito. Tumagder tayo. Dito ka bangir. Kasi, temple of the Holy Spirit dito eh. Oh, be careful little eyes. At the AB na one. Ready? Sing. Oh, be careful little eyes what you see. Oh, be careful little eyes what you see. For the Father high above is looking down with love. Oh, be careful, little eyes, what you see. Little mouth, what you say? Oh, be careful, little mouth, what you say. Oh, be careful, little mouth, what you say. For the Father high above is looking down with love. Oh, be careful, little mouth, what you say. Hands, what you do? Oh,
be careful, little hens, what you do. Oh, be careful, little hens, what you do. For the Father high above is looking down with love. Oh, be careful, little hens, what you do. Little feet, where you go? Tapos i-stamp yung kasjay. Go. Oh, be careful, little feet, where you go? Stamp. Oh, be careful, little feet, where you go. For the Father high above is looking down with love. Oh, be careful, little feet, where you go. Little ears. Oh, be careful, little ears, what you hear. Oh, be careful, little ears, what you hear. For the Father high above is looking down with love. Oh, be careful, little ears, where you... Anapay, anapay. Awanan. Okay, ito, Oteon. Okay. With that song, may palagip kada tayo, masapol nga annadan tayo, ti anyaman nga aramidan tayo. Why? Because this is the temple of the Holy Spirit of God. Ulitak manan. The way you dress, you are showing your total personality, who you are. Deta pa nagbadom, ipagpakitam no kanat kinasay sinom nga tao. Rugged ka, wano formal ka nga tao. Nawatandak? Okay. Do you know how a prostitute will dress? Hello, amuyot prostitute unuhaan. Amuyaw? Oh, how does a prostitute dress like? Ipagpakita na amin, di ba? Oh, kalakano, ada pastor nga napandangan, may sa restaurant. Kat, dagiti ka no agserbe, long dress, ngam jay islit na, apaga dito ipatong. Di ka tagpay-payapay. Di ba? Tikuna na, ni, api anak kayat na sa wundet, islit, amuyot islit, unuhaan. Okay. Ti islit ka no side ti islit na, anak kayat na nga sawan, come sit beside me. Nawatandak? No jay mat likod, kunana, come, follow me. Hello? Ngam no tasangot yan ti islit na, kunana, you are welcome. Oh, at dagayam kayat nga sawan, dagi jay kakapsat, at dakod dagayam. Nawatandak? Okay, the way you dress, you are showing your personality. Iso nga, tapela pa nagbado maun, amu ti taon, no si asinno ka. Okay, alright. Number 3. Number 3, nga tulbag. Amuyo mo lang nga, dito nga tulbag. Anak tulbag nga umuna? Tulbag nga may kadwa? Tulbag nga may katlo? Alright. Depend upon the Lord. Hangga dependar ti bukod mo nga saririt. Adda ka na pan nag-exam kat accountancy. He want to become an accountant, lalaki. Kat confident una isuna at nalaing nga road. Kasla isu ti bali doktoryan. Wano, dete ko na tayo nga cum laude. Kat confident. AIP man na pan nag-test, bagsak. At atiam mo na nalaing una isunan. Ammo na aminan, di na ammo ti agdependar iti apo. At namanin may isang teacher, Kristiyano pa'y deto ya, sinsinan nag-review, napandat bagyo. Confident na confident, kasi marunong eh. Bagsak, apay, ti ammo na nalaing, awan nalaing no may panggap ti apo. You need to depend upon God. Dr. Lester. Oh, kinam ni Dr. Lester, nagbali na doktoran. Apay, because he depended upon God. Hanggang dependar talaing-laing yun, nalaing nga kamkungkuna. Ure nalaing kamot gaya mamaturog. Awalin na ingan. 1 Peter 5:7.
Casting all your care upon Him for He careth for you. Amo iti sa una dita, casting, itaklin niyo kunana. Ada dita? Itaklin, wano itid mo. Now, awan ti nakakuwag dito yung deta nga word nga kasta, casting nakakuwag namin deta, casting iti agisag-saganak message many years ago. Napanunot ko, di sa nga cast your ballots. Di kad no nakabutos kan, sino nagbutosan? At dete box, cast your ballots, sira na kayo nasawan, ilubot mo kunana. Deta balotam dito eh. Itras mo dito yan, dito baksen kunana. Napanunot ko, kung no Kristiyano kagayam, hamo nga teng-tenglen ta problema, ilubot mo. Itid mo iti apo ta problema mo, isunto ti mangkanbasan. Nusong batan na, deta, balota mo nuhaan. Hello? Sino ada problema na to? Itayag natin ima na. Amen. Ito duty apon. Apo dito iti problema, sikat makaamo nga mang sungbat dito, mang sulbar ti problema ko na tayo. Casting all your care upon Him. Amen? Alahante ka ti dugan deta, i-review yun to't balbala yun, kasi dito, isurat yun to yung Bible yun. Tapno nyo malipatan. Tapno tunggal lukiban nyo, i-review yun lata dito. Lifetime dito kakapsat nga kasapulam. Okay, number 4. Adapela haway awanan. Kita man ebi, no, adapela uno awanan, napanda naturuga. Amang manganda, amen. Do you hear me? Thumbs up. Still hearing me? Thumbs up. Okay. Pray without ceasing. Okay. Agkararag ka, ti di agresat. Anak kayo na sa untihan na agregsat. Hana mapugsat. Kan kalayon latahan na kahit kasawan nga, agkararag ka lata, di ka maturugan. Di kayat na nga sawan, hamulipliwayan ti agkararag. Now, kuna ni Mrs. na kita mula, nakita yun, kita mulak ta sangon, mulak ko nakatasyak mati nagipan. Kaung tanak ko na ananuam, na kita nga mulbula, kuna na kanyak. Kinaubing ko kakabsat, mahiligak timula, habik namin deta. That's my hobby. Naminsan lang nga awan ako, awan pa agsibugayang people. Kita nyo ka, di kinaawan ako ada. Pati da kita kamutig ko, awan pa nasibugan Roel. Talong aldawan. Agsida kayo no, adamakilnat. Di kayo lang mabainan. So, kunak ka ni Melinda, situit, sika Melinda in charge di tanwag. Sika ti forman dita, for Maywen. Adalahan ng matay dita, malaylay, basol mo. Dagi dya December plant, every other day nga masibugan, dagi dya, na mabalin nga mainitan. Dagi tayo, dagi tayo, data kasilyan. Kitaan nyo. Awa, anan mo naman ito anturium? Kung ni Mrs. kat imbestida ta kasilya, kita mo kat napinta sa amin na kasilya tayo, ada anturium na. Nakapuot ka ba itikas na kasilya? Oh. Kasi deta kakabsat, hilig ko deta. Kat deta casting all your care upon Him, ang nga ibagbagag kakabsat, water without ceasing. Kasi once ka insardeng mo, matay tamula. O, abunwam kunak ka ni Ruhel. Haan nga, kita fertilizer nga komersyal. At the fertilizer mi nga talaga nga para mula. Dawatam no kwa ni Ruhel, every 15 days di jay. Tapno na pintas lata, di kita mula tayo. Okay? O, take this word. When it is hard to pray, deta, ipanyo ta, Bibliayo, di kita kakabsat. 40 years of ministry, deta. When it is hard to pray, pray hard. Panyo pa deta kwa, prayer, don't leave your home without it. Panyo. Di kayat na nga sawan, narigat ti agkararag ko na tayo. Di ba narigat? Una ta, bigbigat pelang trabaho't pampanunuti maun. Di ka ba'y magpagkararagan, takapit una maun. No narigat ti agkararag, ikarigatam. Uray narigat, masapol nga agkararag ka.
Oh, nakaipanan? AB? Prayer. Don't leave your home without it. Okay, saruno mo. I-print yu data, ipanyo intalikod tari daw yo, tapno sakbay nga rumwar kayo, mabasa yo. How many would like to do that? I-print yo, intalikod tari daw yo, tapno sakbay nga rumwar kayo, nakita yo, don't leave your home without it. Imbaga ni Pastor dito, ay sorry Lord. Agtugaw ka, oray several seconds, agkararag ka, sakbay arumwar ka. Nawatan nyo? Okay. Detoy, next. Pray as if. Go, AB. Let's read. Oh. Lifetime nga quotation, di kita kakabsat ha. Pray as if everything depends on God. True. Ikit apay adama aramidam na uman niya apo Diyos, without me you can do nothing, kunana lang arta Biblean. Ngam daytoy sumaruno, agtrabaho ka nga kasla amin ket agdependar kang ka. Kana giti agmamap sinsinan walis. Haana, aramidam ta ka bagila mo na, give your best if you do something. Siyak ti tao kakabsat nga hanggo kaya ti sinsinan nga trabaho. Nakita yun, dati aramid, dati yung nagti-church. No awan wisdom by the grace of God nga inted ti apo kanya kakabsat, awang kastoy nga kapilyata yo. Uray architect ket engineer pa, hana maaramid ta kastoy. Wisdom lang nga nagapu ti apo. Iso nga no, daramidem, give your best. Kasi lagi ito itugaw tayo. Nakakita nyo't kastoy atugawan. First time in the world, hanapan nagparamag kakabsat. Awan pa'y nakita mintero alubong nga kastoy atugaw. In any church. Agree, Pastor Richard? Apay, wisdom nga inted di apo. Kita am ti interlink na, ha, nagkuti. At the interlink na dito, Pastor, inta side mo. Nakakabit na kita. Kasi kanya kakabsat, I don't settle for less. I want the best because God deserves the best. Nagito yung tiles dito eh. Nakita yo? 5-star hotel lang ako ng Pastor Prubit pagkakitam kasta, hambay amin ang hotel. Nakitam di reception table tayo, pakakitam di reception table, lakas jay. Ada nakakita nyon? Pero to God be the glory, hangko pagparam magkakabsat. Tikunak lang, I'm so thankful to the Lord because with the little things that I do it by the grace of God. Color combination kan amin, nagtultulagan mi kan ni Pastor Pruby na kita. Nga, I was asking the Lord's wisdom and intervention in everything that we do. Nakita yu ta sango, very special. Nakita yu ta design na kakabsat? Pakakitam ti kasta. So, hanyo i-mention tanagang ko, I don't like it. Ti kunayo lang, intervention ti apo nga inted na nga wisdom ka, ti papastor mi. Tapno maaramid nga kastoy dito nga Church of God. Kasi ti kunak, kala dito yun eh, tumangad ka lang kakabsat, anat makitam, glory of God. Haan? Glory of God. What an amazing work by the grace of God. Han nga architectural work na kita kakabsat, it's the work of God. Ngam, it was coupled with prayer.
We depended upon God for everything. Dagitoy, tayo sa amin, now, hanapan ng kumananam, tapno mga ganyo, agaramid ka mo lang sinsinan pelang, nakakitam ti kastoy nga tayo sa amin na walnan, kunak ka ni Pastor Proby, ikantay ti tayo sa nanako, hantay ito agpimpintan, eternal, aging gatan na umay ni Antikristo etan. But it was coupled with prayer. Di kay lamo ti rabi kapsat, agid iddaak nga magkarkararagak. Alas 4 ti parbangon nakariing akon for 1 year. To God be the glory, impreserve ti apot sa lunat ko, diyak nagsaksakit. Kung nakadagito yung adayin tabalay, 4:30 dapat nakadigos kayon. Awan mga aramid, kada kayo racing no, kada kayo nga estudyante neta. Ni Mrs. ko, isut supervisor, di kita agububra dito ita, kapot na Jack Makaya. Agreeing ti 3:30, 4 o'clock mapanta trabaho nan, 5:30 agi-startan. Housekeeper isuna inta, Honolulu, City Hall. By the grace of God, namin ado nga nagkamali, sa balit maipindot da, alarmot gayam. Alas 4 pa lang, agwang-gwang-gwangan. At ado nga combination. Now, we are talking through experience. Hanga, dati sinsanti, bagbagami kakabsat so nga, no, at da ibagak denggan nyo. Listen. Eleven ti CR tayo kakabsat. 11. Where have you seen a church that has 11 restroom? Everywhere you go at the restroom. Because that's one of the need of every church. Agasam ta, may sat CR mo, 5 gasot ti miyembro, kasano palag CR mo? Nakita yung CR-an, lukatan nyo ta PWD, tawan damot pelang. Mabalin nyo lahat at agkwa dita. Ada CR ti likod, ada 2, adapay di baba, adapay 2 dita, adapay jay side. Adapay tangato, tayan ti AB. Ekat agaramid ka mula CR, sinsinan pelang. But it is coupled with prayer. So tunggal makita kakabsat, kasi sa balit mind nga hindi, ti Apo kanya kay. Aman nga kita, kunak ti Apo, Lord, what would you like this thing to be done? Kala, deta kakabsat, space na talikod, ngam kunak anat serbina, aramidin tayo nga CR. Kitam ti pintas na itatad, kita adjacent nga place. But it is God's intervention. I don't say it to brag. I say it because of the grace of God. Kasi nakuwaag di Jemay sa nga missionary ko na. Kunana kakasat, dahil iti masabol ipan nyo da ebe. I cannot do everything, but I can do something. What I can do, I need to do. Tama naman, di ba? Hangko ibaga nga maaramid ko amin, o 360 degrees ti panunot ko. Ngam adama aramidak. Kat apay nga ipaidam ko ta mabaling kong aramidan. Nga para ti Apo. Deta ko mat panunot yo. O, basahin nyo. Go. Ada maramid yung awan, uno talamangan kan maturog ti amuyaw. You can do something. Amen? Hamu ipapaidam ti Apo na at mabali mo aramidan. And the Lord will bless you. Deta kakabsat, nagbalin nga motot biyag ko. Isu nga, urian at ibagbagada kanya kakabsat. Aramidak lata, no amok nga mabalin nga pagsayaatan.
Number 5, walk in the light. Okay. Sino kada kay di nakakita at flashlighten? Tayag natin na. Mano kada kayon ti nakakita ti flash dark. Flash dark. Awan. Apay nga na-inventot flashlight. Ano kaya na sa ti flashlight? I-flash mo, agsilaw, anat silawam. Tanasipngat, di ba? Yaka mo no sino tumuna maka-inventot flash dark. Uray na lawag, i-flash mo, agsipngat. Awan, ano mabalindeta? Oo. Isungati ko na natin 1 John 1:7, look at it. Let's read. Oh, kunanat Ilocano, no magnatay tilawag, ngas kas isu adda tinawag, adda panakikadwa tayo ti maysa ken maysa. Kasla dayo ti itata, dayo ti group tayo, listen. Adda mayat ti dagas, adda mayat ti naimbag. Agsisina tayo. Hello? Oh, kasla idi nagrebelde ni Kore. In the Old Testament, noon nabasa yon. Kunana kakabsat, who is in the Lord's side? Come at this side, napanda. Oh, dagiti daduma, kinadwada ni Kore, anat na pasamak. Impakita ni Abu Diyos pa nakabalin na ana. Nagrengat ti daga, amuyot agrengat. Nag-open di jay daga, na itapwak da amin. Mas graving libre nga pa nakaitanam. Idinalpas dan nga natnag, nagrikupan. Anat na pasamak, na ipumpunda amin nga si bibiyag. Now, the Lord may not do that today, pero nung magnakalat at kinasipngat, makitam to, ikrek na kantulat at iapon, at nasipngat ti panagnam. Magnatay tilawag, amen? Amuyo, tila mayat na nasipngat, nagiti agar aramid dakas. Oh, nang runa ka daking ada boyfriend, girlfriend na, intat nasipngat, awang makakita ka data. Oh, hangkay uman anamong dagita. Dakas sa banag dagita, hello? Oh, walk in the light. Surutam ti sao ti apo. Number 6, we're about to close. Cast your burdens on the Lord. Dito isa nga kaskat itaklin niyo. Ano yung pan-AB? Dito yung pang Ilocano ay ha? Ada? Ana? Ya, itaklin niyo. Anat itaklin? Kahit nasa wangkat sa bali jay kas ngay munawan. Itadyo. Dito itaklin mo. Ipaubayam. Dito ka nasa ipaubayam mo sa Diyos ang iyong mga problema. Tawanan mo ang iyong problema. O, kita nyo, di dyan amuyo kanta. Ha? O, sin kanta di jay? Freddy Aguilar. Kayang-kaya yun, Okay. Alam nyo dito yung quotation. Alam nyo dito yung quotation. Go ahead, Abby. Okay. Prayer changes things and it changes you. Ano, adda kayat mo balbaliwan, agkararag ka. Balbaliwan na ka nga talaga ti Apo. O, dua deta versa, nante basahan na, Psalm 55:22, Matthew 11:28 to 30. I-review yung tulatan, okay?
Deto iti Ilocano na gayam deta. Deto, ikitain nyo. Ready, go. Yan latiw yo. Put the Ilocano. Basahin tayo. Yan latiw, di kayo nasawan, yakar mo. Yan latiw mo. No, at the problema, yan latiw mo ti apon, kasi alwadan na ka. No, at da ko dadagsin mo, kung ako man ni Pastor Dennis, Brad, yan latiw ko man deti karga, kang ko kaya. Alamon, sikat mang kargan. Kalakas jay ko mati, kayat nangasawan, okay? Deti kakabsa, deti cast your burden, kasla ko mati kayat nasawan, deti footprints in the sand. Amuyot story, deti footprints in the sand, unuhaan. Actually, Ilocano kan din ang surat dito eh. Ilocano kan din ang surat dito, footprints in the sand. I don't know how true it is. Ngam, sinot makaamo ti line na jay footprints in the sand. Kanta pa di Jacob. Kung nanakas tagat, I have a burden, but kung nanakas tagat, it was then that you carried me, kung nana. Ti kayat na nga sawan, di jay footprints in the sand, idi adut problema jay tao, inted na ganapo Diyos. Oo. Kat itatan ka kapsat, binagkat ti Apo isuna, hanmat ga jay footprint na, nudi ka di jay printen jay footprint ni Apo Diyos. Isu na awagan ti footprint in the sand. Anyo amo nga istorya deta. Amuyo lang footprint in the sand nga mamu story. Istoryak dot maminsan. Tapno maawatan nyo. Ngam jeti kayat na nga sawan, han gayam nga si kanti magmagna, idi adut problema, di jay footprint mo't adadjay, ngam idi madagsenan ka, binagkat na ka ti Apo, kat di jay footprinten ni Apo Diyos ti adda ijay, awan kang kan, kasi binagkat na ka ti Apo. You like that? Amen. Okay. Last but not the least. Dupay gayam. Number 7. Confess your sins. Ipudnom da kita basol mo hanggang lemlembang. Denggam detoy. Kunak di dyan nang ipantasarming. Kunak kang kuana. Manot pang singir mo kanyak deta kunak. Kasla ko madya stainless sa pastor ko na, that's racket. Imbaga kanya na, you are racketing. Kasano ka kastat ibagam anak ko, one day lang ta duwa nga taot ng obra ta sarming. Samantalang ta stainless, duwa nga aldaw la ta taot ng ipan. Then, tiraan nak ti 40,000. My goodness. Kulak kang kuana, ikang ka 20,000 no kayat mo, no kuha mo kayat, ingkarakrakanan. Yes. Agasam na kita tao nga kasta nga, di na amot maki-kooperar kan ko. Ano na kastat panagsaok? At dakat dumngag kakabsa, ti amo na kat nang nga katao. Mawatan nyo kahit ko asawan? Ipudnom da kinapudno. O, nagsaok ko na kang kuana. Sinot na nga rami deta sarming ko na. Da kami pastor. Hanang may isang aldo, mula na nga rami deta ko na kuwan pastor. Ngam kinontratak. Mano pinang kontratam? 3-8. 3-8 lagayam. Aga-agasam da, itemis 3, temis 4 na kon. Mawatan niyo? Hanggang nga aglemlemmang ibagayot kinapudno. Ipudnom ti Apo no anat basol mo. No nagtakaw ka, ibagam, nagtakaw ak Apo ko nam. No nagsawak at dagas, ibagam, nagsawak dagas Apo. No nagpanunot kat dagas, ibagam ti Apo. Oh, anak ko na nasan tuwa na surat, kakabsat. Detoy, kata nyo, iti quotation itoy. Tatay lang ay naramid ko dito iwag. Hanyo ibaga nga manong atawanan. Napalata panunot ko itay. Okay. You don't get drone. Kasta ka di spelling ti drone. Ag drawing mat.
Drone, malmes. Oy, AB. Hangka malmes, gaputamat nagkatadanom ko na. Ngam gaputa, di ka matuwa maon, agtalinid katadanom, di kad malmes ka. Anak kahit nga sa wundeta. Haan nga mapakawan ni Apo Diyos ti basol mo. Ngam no, di mo ipudno, isut mangiraramken ka, deta basol mo. Hello? It is not how many times you sin, but as forgiveness as open as you sin. Nawatan nyo, kapsat? 1 John 1:9, confess, if you confess your sins, kunana, He's faithful and just to forgive you. Oh, I hope naawatan nyo dito, kapsat. Number 9, number 8, then we go to the last. Keep yourself unspotted. Kita nyo, kakabsat. Very strict kag no may panggap dito unspotted. Kitaan nyo amin na tiles, namintlo nga pinadaldalusak na kita kakabsat. Namintlo nga pinatile grautak, engineer, kitaam. Han nga tila, da dito construction tayo. Namintlo nga pinatile grautak deta. Apay, jak kayat nga, da bukol-bukol na kan at da naunag nga tile grout. Gani. Kitaan nyo. No, at damilat na, paikat ko nga sigod. Mga lakit spatula, ikatin nyo. I want everything to be, flawless. All around, makita yo. Na perfect, but it is flawless. Amin na pinta, amin na banag, maikat amin, madalusan amin. Kasta kumakakabsat, iti panggap tayo, iti panagbiag tayo. Dito, iti example. Sinot na padasan nat nagnatakalsada, na imbagatat sementado aminan. Nagnakatakalsada, itatan ada pilaw, amuyot pilaw, tay danom. Imay ti may salugan mo no tricycle, pinasaksakan na jay danom, naparsyakan ka. Apay ko namlatan, ay naparsyakan nak. Anataramidam, by all means, iwagwag mo wano punasam. Tas pagarigan ko, pinurwakan, dakatakitinuang. Naala tabadom kang tarupam ko na, ay takitinuang. Anatarabidam, by all means, sing kabuguan. Detat kayat nga sawan, hantay ipalubos nga tibasol kumpet kada tayo. Ngam no adaman maiparsyak, wagwagan tayo. Tapno agbalin tayo nga nadalos. Amen? What a blessing. Anapay ado nga mapanunot ko may paggapdeta. Ngam di jela ang ti kasimplian nga mabaling ko ibaga kada kayo. So James 1:21, let's read. Go. Okay. Panawan nyo ti amin a kinarugit. Okay? Amin a kinarugit. Ken aglablabes nga. Kitaan nyo. Isong masapol ti Bible. Agorder kayon, gumatang kayon. Mapanteta sumarno lesson na. Number 9. Meditate upon God's word. Dito sumarno lesson tayo. Psalm 119:93. Basahin tayo latan. Go. Go. Ti kanuman jaklipaten ti panursurom. At anulipata mo, awanin nakakabsat. Hanggang tultulo yan. Isong nga detat, dapat nga ramidan tayo.